Na mi pfuxela maxaka hinkwako hinkwako la mi ni vonaka mi ri kona. Ni tshemba ma ha pfukile mani. Kasi loko ku ri hina laniwani hayi ku javula na ku tsaka i nchumu wun'we. Ni karhi ni khensa hinkwenu n'wina mi tinyikaka nkarhi wa ku va mi subscribe eka channel leyi. Ni tlhela ni khensa na n'wina hinkwenu mi vonaka channel leyi ti-video leti nga lani hambi mi nga subscribe-angi ku va mi vona ma khensiwa maxaka ya mina mara a swi bihangi mi subscribe na swona. Nyamuntlha ni ya review album ya Benny Mayengani aka ya Hlavu Sikiza leyi nga thyiwa Tinkingha featuring Benny Mayengani. 50% ka album leyi ku feature-riwe Benny Mayengani leswi ku nga 10 wa tinghoma 5 wa toho ku feature-riwe Benny Mayengani. Eka ku review ka album leyi ni nge ni ya endla ku fana last loko ni review ya Cool B ni ta ni ya komisa swinene ni ta ni ya touch-a swona swilo swa 5 ku nga cover of the album, instruments, ti-vocals na content and mastering mara ni ta ni ya swi endla hi ku komisa handle ka ku ya lehisa ncele wa mbuti wu komile a hi vheteni ya nghena hi review album. Loko ni langusa cover leyi ya album leyi ya Nhlavu a ku na lexi ni nga ku ni ya xi vulavula ngopfu comment xa negative ni vona va yi endle kahle color correction everything swi tshamisekile a hi hundzeni ka C_D cover hi ya ka xin'wana C_D cover ni vona yi tshamisekile color correction then loko hi ya ka instruments instrument yi chayiwile ngopfu yi chayiwile i chaye kahle Nhlavu. I chaye kahle loko yingisela tinghoma ta cineka swinene tinghoma ta album leyi machayele ya yena ya kahle ngopfu then a hi yeneni hi ya hi ya vona ti-voice loko ni yingisele ti-voice ta album leyi swi tikomba kahle ngopfu ku Hlavu u tirhile ngopfu na Benny a dlina yena n'wini a ti lahleka a nga ha ti tivi ku i yime kwini because loko i yingisele album leyi swi tikomba nga ku ko va munhu loyi ingaku i yimbelela tinghoma ta Benny mara a nga yimbeleli hi voice ya yena so ni yingisela kahle ni swi twisisa ingaku Hlavu wa ha ri ku ti lavalaveni voice ya yehe ku kahlekahle u yime kwini so ni vona ingaku hi laha a fanele a improve ngopfu kona Hlavu ku a ti lava ku mina hi mina loyi ni famba hi layeni leyi mayelana na ti-voice because Swi tikomba kahle ku i le hansi ka ndzhuti wa Benny. A nga se za a ti tiva kahle Nhlavu loko ni yingiserini ku yehe i yime kwini ka voice ya yena. It's either a tirha ehansi ka auto tune a lava auto tune leyi nga ta veka ku Hlavu i famba hi layeni leyi because loko i ni yingisele kahle toho ti chayiwe kahle mara swi tikomba nga ko va fan ya Benny loyi ingaku o encenyetisa tinghoma leti nga huma khale ta Benny ku ve i album ya yena Nhlavu se ni vona ingaku i fane a tirha ngopfu ka voice ya yena ku ti lavalava ku mina Nhlavu ni famba hi layeni leyi voice ya mina ni fane ni famba hi ndlela leyi or maybe lexi a fanele a xi tirha ngopfu a nga tirha ehenhla ka auto tune. A ti lavalava ehenhla ka auto tune ku i fane a famba hi ndlela yini cause voice ya yena ni vona nga ku ya ha lava ku tirhiwa ngopfu or ya ha lava ku swekiwa or wa ha fane a tshama ehansi a practice ngopfu so hi laha a fanele a tirha koho ngopfu Nhlavu ku va a ti tiva ku voice ya yena i famba hi layeni yini okay a hi yeneni hi ya ya ka content ya Nhlavu matsalelo ya ya Nhlavu ya nghoma. Loko ni langutise matsalelo ya Nhlavu for example lomuwa mi ya ri yingisela risimu leriya ra Mafanato risimu leriya ri tsariwe kahle story line xa roho ri tsariwe kahle mara loko wo ri yingisela kahle i nga dlina i navela ku exi risimu leri loko a ri lo kuma hi vanhu vo fana vo Oscar Makamu a ri fane ri dzike ngopfu ri ri na xitori xa kahle se Nhlavu i jikajika ngopfu ka chorus almost not chorus i jika ngopfu ka ku a repeat-a repeat-a swilo leswi a swi yimbelelaka risimu almost ri ze ri la kusuhani no hela a dlina a nga hi hlamuselangi xitori hi vuenti laha ka Mafanato kasi loko o ti nyika nkarhi na swoho maybe a ya langusa a yingisela nyana vo Oscar Makamu ku loko a sungula xitori i xi sungula hi ndlela yini i famba i flow-a ka xitori hi ndlela yini. Risimu leriya ra Mafanato ni twa ingaku i risimu ra kahle ngopfu leri Nhlavu a nga ri tsala neti i ri tsonini nyana storyline xa roho a fane a flow kahle ngopfu na roho. So hi lexi ni xi vonaku yehe i ta kahle Nhlavu neti storyline wa ha xotanyana mahungu. Nhlavu hleketa ku loko o tshama hansi a ti nyika nkarhi a tlangatlanganyana hi storyline nyana swa yehe, a flowa ngopfu hi storyline nyana swa yehe, ah, it's coming alright the guy. Ku na leri kambe leri va nga ri thya Mbilu Maxisana featuring Semi Pro. Risimu leri na ro i ri kahle ngopfu, ri kahle ngopfu. Lexi ni vonaka nga ku xi ye xa vaba boti Nhlavu la i ku va va tsandzeka ku chuza beat ya kahle leyi maybe a yi ta fambelana na risimu leriwani. Beat leyi va yi tlangaka lani na risimu leriyani ni twa ingaku a swi match kahle, or maybe loko a vo lo teka tilayini letiya to fana na ta vo Marabenda kahle, or va teka tilayini letiya to fambelana na vo Hennessy kahle, va chela beat yo fana na liya ka storyline lexa Mbilu Maxisani, a ku ta ku risimu ra kahle ngopfu. I risimu ra kahle mara neti beat man a yi nyiki flavor ya kahle ka risimu leriwani. Okay, a hi heteleleni hi leri risimu. Ku na risimu leri va ri i Vusiwana. Risimu leri ra Vusiwana na rona ni ri rhandzini, ri tlangiwe kahle. Flavor ya rona ni twa ingaku ri na inspiration ngopfu laha ka tinsimu letiya to fana na vo Ntlhaveni Brothers. Hi rin'wana ra tinsimu leri ni nga ri rhandza ka album leya Nhlavu Nhlavu featuring the President Ben Mayengani. Vusiwana i risimu ra kahle leri ni twa nga wu ri influence ngopfu hi matlangelo ya Ntlhaveni Brothers. It's a good song. Xo hetelela, mastering. Mastering, mastering lowu na ni ya vulavula hi mastering, ni ngo vula ngopfu ka ku Nhlavu a yi a improve ngopfu ka voice ya yena, a yi a improve ngopfu. Lexi maybe ni nga xi vulaka hi mastering ka album leyi, maybe a nga a improve ngopfu ka ti-voice, more specially voice ya yehe. Ku na kun'wani yi fika yi va yi ri hansi ka ndzhuti ngopfu wa ti-voice ta vanhu lavan'wani, a dlina a nga ha twali n'wini wa album ku hi wini. So I think Nhlavu i fane a ti nyika nkarhi a huwahuwa ku va a lava voice ya yehe ku Nhlavu hi loyi. For example, once President Mayengani a sungula nghoma, a ku na munhu loyi a vutisaka wa swi swa ku loyi i President, or Mr Post loko a sungula nghoma, or Psychology, or Sikamakama. But loko swi fika ka Nhlavu, I think hi laha a fane a tirha ngopfu koho ku a ti lavalava ngopfu. So then na loko a mastara nghoma yehe, loko ku ri i ya tirhisa ti-auto tune, leswi maybe ni nga n'wi i tsundzuxaka ngopfu swona sweswaku maybe a ringeti ku tirha ehenhla ka auto tune, ku a lavalava voice ya yena ehenhla ka auto tune ku yi nga vhe yi fana ya President, hi ku i tikuma a ri hansi ka umbrella ya President, a dlina yehe n'wini a nga ha xayini ehenhla ka album ya yena. So mastering ya voho, hayi, va na experience voho, mara ntsena Nhlavu a yi a ti lavisisa voice ya yena. So finally, my rate ka album leyi ni nga yi nyika mani? Let's say va ku over 10, ni nga yi nyika mani? Na loko ni ye ni ya langusa content, ni ye ni ya langusa ti-voice, instrument, mastering, honestly speaking, ni pfumeleleni ku album leyi hi ku ya hi maratelo ya mina ni nga yi nyika 5 over 10. Leswi mina ni yi vonisaka swona, album ya Nhlavu Sikiza featuring Ben Mayengani, ni nga yi nyika 5 over 10. Thank you.